Aru niphai 22 arni Bokajan constituency angkang along Netaji Subhash Chandra Bose Awasiya Vidyalaya School, Lengri Tea Estate Model School, Lahorijan English LP School lapen ME School lapen Boy Residence School building Lahorijan along kekimbom school ahem along Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi pen kahumri dam. Lasonsi Bokajan MAC constituency angkang along Netaji Subhash Bose Awasiya Vidyalaya School, Lengri Tea Estate Model School, Lahorijan English LP lapen ME School lapen Boy Residence School building Lahorijan along Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi ahin pen kelang chari padoponsi keklem ponvek contractor atum aphan apor ateng pen kepatang-etji aphan lapen akam kemesenji aphan than pari tekang. Laso along kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council EM Mukut Mahanta, Education Department pen Inspector of School Shri Biren Ingti lapen DPO, SA pen Khonsing Ronghang lapen anparta Education Department a-team pen penang an chetongdun. Bangso kahumri dam ahut halapu Lengri Estate Model School along abangke school kekim tame ketang asonsi thekponlong lapen school students atum tame dolo. Lasi Bokajan MAC constituency angkang along kekim kerang school do-an sitame kepatang dap prangji aphan contractor do-an atum aphan sitame chingki chethan padopon rinti. News report, Karbi Anglong Live.